Ithi baria bari kiamene kia DCP ni bameneretie itua ria mubunge wa kaunti ya Meru ria kugwata mbaru thirikari na njira ya gutumira bari murengone jwa tutam. Baugite MCAs baba ni bari kujukia murungamo juu, indi nabo bakiuga bakabonia nkanga mbute kithuranone twitite. Muthuri Muriuki gatwambirie. Harambee! Harambee! Muthenya wa narua, mbeu mbithi ndene ya kaunti ya Meru ibombete kwithirwa bagitirimana kiri obisi cia DCP aria ndene ya kaunti ya Meru. Untu bwa mbere buria bariritie ni kworota CS Ruku, ni kiria bakuuga ati na kureta mugaukano ndene ya Meru, untu buria butikwendekana. Bakiuga bo kiria bakumenya kiri marani kimwe na bagita ngugi bagwatanirite. Na umwe utura urite e muntu o the mountain, muntu umwe utura urite i Ruku. Ruku, you disrespected the youths of Meru. The Kalenjin community is made up of sub-tribes, but they are asinya dialect imwe. Kwina Kipsigis, there is Nandi, and all of them basieta Pokot, basieta Kalenjin. Ina kwina makosa watu na Mwiku, na Muembu, na Mutharaka, na Mumeru, usieta Mto Mlima. One people, one voice. One people, one voice. Gutirio Tana River yakundia Kathita ruuji. Ikathita ikunagia i Tana River. Meru County twina kura milioni 1 come 2027. Milioni 1 plus. Uguo utiumba utundictatira wina kura ciaku 200. Enough is enough. Na ukija Meru, you have to respect our leaders. CS Ruku, ankwire Meru ina ene, and we will treat you the way we will treat William Kipchirchir Arap Ruto. Definitely. So, ankwenda gukwira Meru, ukeja ureta siasa cia kugaukana. Uni ndenda kwira President, Mount Kenya East na West bonthe bagwatanirite. Na kethira na kwenda gwitikia tugwatanirite, nae Kathuri Murungi CS, tuthithie election ya senator, etikie Mount Kenya East ni one term, kana athure MP, CS, tuthinge election, one inya kura iu baronete 5,000, barona zero. Bajairi mborotere MCA ba Meru nontu bakwithwa bakigwatanira na kuuga iba two term, bakiuga untu bubu bugatuma nandi ithurano twitite bwithwe bakibeberia bonthe. Itwiji County Assembly ya Meru bwanenkerwe mbeca last week kenda bwika muchema buga bwi ba two term. Tutiubwenda ndeji. Gikundi ki ukwona aja kina nchamba na ari bomba ku occupy that County Assembly come 2027. And Meru MCAs, we are coming for you. Yes. Yes. None of you will go back to that county assembly. You are a disgrace. Babu turenda ubwira atiri, turathuganagia 90% ya Meru County Assembly ni ayuthi bagatutethia. Kwe batethetie? Bakiuga kithurano kia Olukarau ikibaite nontu bunene na ithurano twitite, kinya bo bakethwa bari nontu bwa kuthomithia siasa. Na baatu itukuua, itu congratulate bunene muno antu ba Olkalou, na ibo antu twatirimana narua tua baatwi tukairinganira o ya bura Olkalou baringire thirikari e Kasongo nthi, no bo tukaringa Kasongo nthi ndene ya Meru. Aya. Na Muthuri Muriuki, Weru Weekend, mutino jwa Kanga.